Guys, welcome back. VST Parte vlog channel-a in rengin ka lawm lut seng cheu. Tuta ṭum chu Ngaibana HWA hai an tlang sin ka hung suklang ding a na. Hi video hi a thei hram chen a tawp chen mi lo en pek ding ka hung fiel cheu a. Vawisuna tlang sin hi HWA haiin an thaw zing hi. Hi hi khawsung sukfaina an nei a. An thaw ṭha khawp el a nih. August thla ela inthlang ni hai sin la khawm khawsung sukfaina hun remchang poimaw tak el an nei lai an hei thaw mawl mawl hi. An tlawmngai khawp el a nih, inpak an um khawp el a nih. Ngaibana HWA hi. HWA dam zing raw se. Awle, tuhin video hung suklang pei ti le. Vawisun HWA tlang sin hi Inkawl le Lamkawl hai khawsung reng reng sukfaina an nei a hi. Tuhin an thaw zing a. An phur tlang khawp el, lam pumin an thaw vel an len phur hle a nih. Ngaibana signboard le notice board chun dustbin a ni a hi. Welcome to Ngaiban Ramthar. Tlang sin an nei a hi. HWA hai. Khi va khi. An hung zing a nih. Ngaiban LP School a na hi. Sarkar school. An kai zing a nih. Chang sa ba. An tam khawp el. Lam pumin an thaw a, tlang sin an phur khawp el. An lam ve a. He, tlang sin laia lam pawl. An thaw nasa ni ni. A hla an ni le ni. A zat. Tuhin hi Vengsak panna lamlien a na. Tu va. Ya, lampui, lamlien, PWD road a na lai. Tlang sin an duk ta na. HWA tlang sin. An phur khawp el khu. Lan play a. An tam e. An thaw nasa e. Sound box le. HWA tlang sin an thaw na hi. Ngaiban HWA hai. Lam pawl le. An thaw se lai. Lam an thil fai ni. HWA hai. Lam an thil. Hai. BSNL tower a na. Naupangte. Lampui an thil zing a ni hi. Sound box ko. Lampang. Thaw se lai. Lam pumin thaw zing te. Lam pumin. Pillow ki. Min thil ka khawp el. Mi lo kim thaw sa ni mai. U fen nawk an ta. An fe chi an nu u fen an ta hi. So, a secretary na. Ni thil fai pei ni. Veng sak lam a na hi. Veng sak lam a na, veng tlang tieng tu hi fe pei ding. An thil fai pei ding a na. HWA. Ngaiban HWA hai, an chel chai a ni tuta tum chu. Tlangsin hmasa tak a ni hi. Tlangsin hmasa tak a ni na. Lampui an zuk inthil fai phawt a na hi. An hlim khawp el. Vawisun ni refreshment ka man nei a. Ar dam an fak tum a nih vawisun chu. Ruoi an ṭhe ding e. Hi lamlien. Hi khawm hi LP school, class 3 chen um a. Saw saw bazar lampui a na, private road a na. Hi tieng hi PWD road. Saw Salvation Biekin a na, quarter. Pui la hi. Kodal le. Martyr Day hla dam play vel an ta. Dustbin column hi. Pai lian ta. HSA dustbin, use me.